no tere jälle , aasta juba täies hoos , märtsikuu on ammu käes ja on aeg vaadata , mis toimus Tallinna kinnisvaraturul veebruaris kaks tuhat kakskümmend . ja ega me mööda ka ei pääse , tuleb rääkida ka viimase aja börsipaanikast , nii et püsi lainel . vaatame saate tavapärase formaadi järgi kõigepealt kohaliku kinnisvaraturgu . jaanuaris , nagu oodata võis , tuli statistika järgi vähe rahulikum kuu no ega kunagi jaanuarisse väga palju tehinguid ette ei jää . notareid , mis oleks juba varem ette lepitud , kõik proovitakse enne jõule ikka lõpule suruda . tegelikult turul oli juba jaanuaris näha , et nõudlust on ja inimesed hakkasid kohe aasta algusest aktiivselt otsima ja tegutsema ja veebruari statistikas sai ka kajastus . veebruaris tehti siis Tallinna korteriomanditega kaheksasada kolmkümmend üks tehingut , millega põrkasime jälle ülespoole tagasi ja liigume väga aktiivsel turul edasi . mida siit tähele panna ? pakkumiste arv väheneb . nii uute kui järelturukorterite pakkumine väheneb . samas nõudlust on . seega ühelt poolt väiksem pakkumine ei luba võib-olla tehingute arvul nii kiiresti kasvada . no kõik ei leia endale sobivat pakkumist . aga teiselt poolt see tähendab ka ostjate vahel rohkem konkurentsi , mis tähendab müüja turgu , mis võib veelgi hindasid kergitada . siin crazy'ks asi veel läinud ei ole , aga kui jätkuvalt nõudlust on ja pakkumine veelgi väheneb , siis ilmselt näeme ka kiiremat hinnatõusu praegusel hetkel tähendab see lihtsalt seda , et ostjana , kui objekt meeldib , siis tee otsus ära . muidu võib see korter lihtsalt eest ära kaduda , sest tänasel päeval ühele korterile on ostjaid rohkem kui üks . tehingu hindades tegime ka põrke tagasi ülespoole . Tallinna korteriomandite keskmine ruutmeetri hind oli veebruaris kaks tuhat nelikümmend viis eurot ruutmeeter . nagu juba selgitasin , pakkumist vähem , nõudlust on , siin mingit üllatust ei ole kui mõtleme , kuhu turguks edasi liikuda , siis täna ei saa kuidagi vist börsi uudistest mööda . ma arvan , oluline on märkida ka , lindistan seda kümnendal märtsil . võib-olla kunagi pean lastelastele rääkima , mis neil päevil juhtus . aga meedia on tõesti viirust ja börsipaanikat täis . ema hoiab mind ikka kursis . mul on nii hea meel praegu , et mul endal kodus telekat ei ole ja et ma raadiot ei kuula . tegelikult asi on päris tõsine , lihtsalt ehmatus tuli sealt , kust seda ei oodatud kui siin finantsturud on aastaid tõusnud , siis sellisest ehmatusest piisas , näitas kohe ära , et turud on tegelikult nõrgadel alustel . ja ehmatus on tõsine , sest praegu hirm ja igasugused liikumispiirangud , see paneb reaalmajandusele korraliku löögi . see ei ole mingi väljamõeldud kriis . mõtle , mis lossi praegu turismisektor võtab . tänu sellele ongi enamus börsid üle maailma praegu väga närvilised olnud . üks päev üles , teine päev alla . eile nägin muus aktsiate suurimad päevast langust pärast eelmist kriisi . täna jälle tõuseme . ole näha , millega asi lõpeb . USA keskpank lõi trumpässa juba lauda , proovisid leevendada , lasid intresse alla . aga kui siin Euroopas juba terved piirkonnad , terved riigid pannakse liikumispiirang olla , no üksikettevõttele , no väike või suur vahet ei ole . see on fakt , see ei saa head tähendada . kui mõelda , mis mõju sellel kõigil kinnisvaraturul on , siis siin on ka arvamusi erinevaid mõned arvavad USA-s intressimääraselt langetati , siis see kohe elavdab kinnisvaraturgu . kodulaenu saab odavamalt . no see on ka selline nii ja naa , aga elame-näeme . Eestis tundub praegu vähemalt kõik korras . keegi minuga veel kohtumist ära jätnud ei ole ei tervislikel ega ka finantsilistel kaalutlustel . nii et olge terved ja jagage seda videot ka enda lähedaste , tuttavatega . ja kui teil ongi mingeid finantsvarasid , mis võib-olla siin kõvasti räsida said , siis mõelge see edasi võib teil seda raha järgmise paari aasta perspektiivis vaja minna või mitte . ja jääge enda otsustes rahulikuks . kinnisvarapositsioonid vähemalt on veel turvalised , nii et näeme järgmisel korral juba seniks , tsau .